Partisipasaun no asesu ema ho defisiénsia ba eleisaun seidauk másimu, tanba problema oioin ho ema defisiénsia no asesibilidade. Diretór Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, Cesário da Silva, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha salaun Delta Nova, kinta-feira semana ne'e. Cesário da Silva dehan, durante ne'e sentru votasaun sira la preparadu atu atende defisiénsia sira. Nune'e prejudika ema ho defisiénsia sira. ADTL apresia governu atuál nia kompromisu ne'ebé hakarak duni atu iha eleisaun ne'ebé mak eskluzivu, seguru ba ema hotu. Iha kona-ba partisipasaun ema ho defisiénsia iha eleisaun, iha eleisaun sira ne'ebé mak akontese iha Timor-Leste, ami-nia akompañamentu durante ne'e, ema ho defisiénsia nia asesu ba eleisaun seidauk másimu. Seidauk másimu tanba iha problema oioin ne'ebé satan hela ema ho defisiénsia ne'ebá. Problema ida maka asesibilidade fízika. La iha kondisaun iha sentru votasaun sira, ne'e prejudika maka'as ema ho defisiénsia nia partisipasaun. Entaun, situasaun ida-ne'e hodi ita-nia esperansa ba eleisaun, a partir ne'e ba oin. Eleisaun sira ne'ebé mai, ita hakarak eleisaun ida ne'ebé mak inkluzivu i segredu i seguru ba ema hotu, liuliu ba ema ho defisiénsia. Ne'e ita-nia intensaun boot atu bele iha kondisaun ba ema ho defisiénsia. Nune'e ita rekomenda atu bele halo alterasaun ba lei eleisaun parlamentár. Sin, kompromisu ka informasaun sira ne'ebé ita rona husi governante sira, maka sira hakarak duni atu iha eleisaun ida ne'ebé inkluzivu no seguru ba ema hotu. Ne'ebé realidade ida hotu. Tanba ne'e mak ita nafatin husu no ba ministériu relevante sira, i órgaun relevante ne'ebé hatán ba asuntu eleisaun ne'e rasik atu bele koordena servisu hamutuk ho organizasaun defisiénsia sira atu bele mellora kondisaun ruma bele hatán ba eleisaun sira. Diretór ne'e mós dehan, preferénsia ne'ebé atu hatán ba eskluzividade iha eleisaun mak tenke iha asesibilidade iha sentru votasaun, no iha kabina de votus, no mós iha asisténsia ba ema ho defisiénsia matan, liuliu atu vota ho segredu. Sin, ita-nia preferénsia no razoavel hodi hatán ba inkluzividade iha eleisaun maka tenke iha asesibilidade iha sentru votasaun. Por ezemplu, iha rampa, iha kabina de votus ida ne'ebé standar. No iha asisténsia ba ema ho defisiénsia matan, liuliu template braille. Template braille ne'e hodi tulun maluk defisiénsia matan sira bele vota ho segredu iha prosesu eleisaun. Alende ida-ne'e ita hakarak komunikasaun no mellora liu atitude pesoál sira ne'ebé mak iha sentru votasaun sira. Atu bele entende fó prioritizasaun ba ema ho defisiénsia iha momentu eleisaun. Diretór ne'e mós husu ba defisiénsia sira ezerse sira-nia votus iha eleisaun parlamentár. Partisipasaun ema ho defisiénsia importante, tanba votus ne'e importante tebes. Iha parte seluk, Provedoria sei tau atensaun ba asuntu hodi ko'alia ho STAE, ho Komisaun Nasionál Eleisaun, hodi fasilita ou garante ema ho defisiénsia bele ezerse sira-nia direitu ho eskluzivu. Reportajen Ana Rosada, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.